Tide a wan tɔk to tri pipul dɛn. Di nɔmba wan pɔsin na di Minister of Information, Mr. Siba. Duya tɛl wi, bikɔs wi dɔn yɛri ɔfishal mɛsej frɔm yu dat di toll gate prices dɔn chenj, ɛn effective March 1st, dɛn go stat fɔ pe di nyu prices. A wan no, bikɔs wi no se yu nɔ de tɔk bay yusɛf. Ɛnitin yu tɔk na wetin kam frɔm di gɔvmɛnt. Yu gɛt rayt fɔ kɛr dis mɛsej witawt i nɔ go na palimɛnt fɔ approval? Dis na di wan kɔshɔn we a gɛt fɔ yu. Di sɛkɔn kɔshɔn, afta Mr. Abdul Kargbo twit se dis tin ya nid fɔ go na palimɛnt, dɛn wi yɛri dɛn se yɛs, una gɛt fɔ go wit am na palimɛnt. Naw yu dɔn gi wi dis mɛsej ya. Wat if yu go na palimɛnt, dɛn di parliamentarian denounce ɔ deny dis prays we una go tɔk? Wetin yu go du nɛks? Dat na fɔ yu. Di sɛkɔn kɔshɔn na fɔ Mr. Joseph Sannoh. According to the former Minister of Works, we na Kemoh Sesay, a yɛri audio of am tɔk se yu na pat ɔf di negotiators during di tɛm we di Chinese man dɛn bin de tray fɔ di prays. Ɛn dɛn tɛm dɛn de, wi no yu fɔ bi as a civil society, ivin do naw yu na di gɔvmɛnt PR, bikɔs ɛnitɛm yu kam fɔ tɔk, na bɔt gɔvmɛnt yu de tɔk bɔt, fɔ bak di gɔvmɛnt, fɔ difɛnd dɛn. Bɔt tɛl mi nɔmɔ sɔntin, duya kam na lɛ yu kam tɔk. Na so una bin du una yon trade fɔ rayt to di prays? Na so una bin du, lɛkɛ wetin di minista in du so? Dɛn di tɔd pɔsin we a de aks, na di Minister of Works insɛf, Mr. Sandy. Duya Mr. Sandy, kam tɛl wi sɔntin. A tink yu, Ben Kaifala in bɛtɛ pas yu. Bikɔs in, wi bin gɛt ishu bɔt di Chancery bildin. In ebul go bak fɔ go luk frɔm di previous gɔvmɛnt wetin pas de. Na so bak wi bin gɛt prɔblɛm bɔt di First Lady's ɔfis. We dɛn kɔnt am, i go bak, i go luk fɔs to di ɔda First Ladies dɛn we bin dɔn pas. Bɔt a nɔ no yu, aw yu luk am. Yu nɔ bin ɛva go visit dis dɔkyumɛnt ɔ dis agrimɛnt, aw i go? Dat yusɛf de go bi part and parcel fɔ diskɔs praysis dɛn, we yu nɔ ivin no wetin di Chinese man dɛn dɔn gɛda out of dɛn yias dɛn ya ɔl. Di Chinese man dɛn nɔ gi yu annual financial report. Dɛn yu gri fɔ lisin to dɛn yon pɔynt we dɛn kam wit. Tɛl mi bay aw yu du dis. Na for the benefit of the government and the people, ɔ na for the benefit of the government nɔmɔ? Duya, a wan lɛ una kam gi ansa to dɛn kɔshɔn dɛn ya.